Makosana Chigoba cha Bakili Muluzi TV chavulidwa wachivula mwina wake wavomereza kuti ndi ndani. Kuyambira lero ndekuti anthu titha kumuzindikira mwina wake wa Bakili Muluzi TV. Ndefunso nkumazati ndi ndani ameneyo. Aitu makosana tikutengeni mbuyo pang'ono panali pa 13 November 2025 panabwera mkulu wina wake ameneyo sinake ndi James Makopa. Mkulu ameneyi nayenso ndochuka pa masamba mchezo apa komano ambiri kunali koyamba kumuzindikira kuti kuli munthu ngati ameneyo ndi amene anazalemba pa samba la mchezo la Facebook kunena kuti iyeyotu akumuziwa wa Bakili Muluzi TV. Ndipono abwera live kuzafotokoza nkhani ya wa Bakili Muluzi TV. Ndeno anazayika chithunzi chimenecho chinali cha munthu amene amanena munthawi imeneyo kuti ndi wa Bakili Muluzi TV. Ndipo anachika caption kunena kuti uyu ndi wa Bakili Muluzi TV zina yake ndi Wabwela. Kuchokatu pamenepo wa Bakili Muluzi TV anazayankhula pa nkhani imeneyi. Paja amapanga responde kuzera kuma message amene amalemba pa samba la mchezo la Facebook la Bakili Muluzi TV. Kuchoka pamenepo amathana kupanga video kupitisa ku YouTube. Kwa anthu amene timamupanga follow tinayisatiraso nkhani imeneyo imene imayendera. Pamenepo wa Bakili Muluzi TV anakana kunena zonena kuti sakumuziwa James Makopa, sanagwireponso ntchito ndi munthu ngati ameneyo. Kuphatikizano pamenepo munthu amene amaziwika ndi zina loti Wabwela nayenso analemba pa samba la Facebook munthu ameneyo potenga kuti ambiri linali dzina la chilendo ndi linakamfufuza kumpeza pa Facebook. Ndi pamenepo iye anazayankhula kunena zonena kuti sakuziwa china chonse zokhuza ndi wa Bakili Muluzi TV. Patathano maulu angapo zinapezera zoti James Makopa anabwera kuzalwa live pa page yake. Ambiri tikupeza kuti tinatsatira bwino zimene anayankhula mkulu amene kwa amene tinakaonera zimene anayankhula pa live imeneyo. Ndi pamenepo pamene anayankhula zambiri zokhuza ndi wa Bakili Muluzi TV. Ankanena zonoti amaziwa anachani komano panali kusemphana kwina wake kunapezeka zonena kuti wa Bakili Muluzi TV anapitirira kumapanga zake akuti mapanga insate anthu ndi zina zoti anayankhula zambirimbiri. Amakhala pamenepo akumuchenjeza wa Bakili Muluzi TV yochani. Ndekuti pamenepo zimaoneka kuti panali mkankano pakati pa wa Bakili Muluzi TV komanso James Makopa. Ndeno Wabwela anangokhala ngati munthu kuti wangotchulidwa. Komano ambiri amene timatsatira nkhaniyo zimene amapanga respondi wa Bakili Muluzi TV komanso zimene amapanga respondi Wabwela zimaoneka ndi pattern ina yake kuti Wabwela chilipo china chake chimene akuziwa ndithu. Ngakhale kuti Wabwela anazanena kuti iyeyo amathokoza chifukwa choti amutchukisa kuthandiza zonena kuti James Makopa amapangisa zonena kuti Wabwela aziwike. Komanso kuchoka pamenepo ndekuti anazayachenjeza James Makopa kunena zonena kuti iyeyo mbuyomo akuti ena akanadzamunamiziraponso nkhani zinapeza zoti anamumangisa chani ndi zina zotero. Komano nkhani zokhuza ndi wa Bakili Muluzi TV iyeyo sizikumukhuza. Ndi amakanayenso akuyika zithunzi zake pamenepo amaonesa kuti ali kunja uku. Zithunzi zimenezo amakonda kuyika ndi anthu oneka achi Arabic choncho zimenenso ena samakhulupirira kuti atha kukhala kuti munthu wake ndi ameneyo potengera ndi mmene amapangira zinthu zake. Ndenotu wa Bakili Muluzi TV naye anayivutsa ndewu kulimbana kwambiri ndi James Makopa. Mpaka nano panali pa 14 November 2025 wa Bakili Muluzi TV anamuwuza James Makopa kuti ngati akumudziwa kuti anagwira ntchito limodzi apange video kuti anthu asimikize zonena kuti iyeyo akumudziwa wa Bakili Muluzi TV. Ndi ankalimbikira kunena zonena kuti pamene apanga video imene apange maskilu amene amaonesa wa Bakili Muluzi TV kandi kuti zija za history ndi zina zotero kandi voice ndi zina zotero ndekuti akhale akupanga zimenezo anthu kuti asimikize zonena kuti iyeyo James Makopayo akudziwana ndi wa Bakili Muluzi TV kapena ntchito imeneyo amagwirira limodzi. Ndi James Makopa anazapita pa samba la mchezo la Facebook pamene anazalemba kuti iye akuti samaluza ndewu kapena kuti sanaluzepo ndewu. Ndewu imene wayamba yolimbana ndi wa Bakili Muluzi TV aonesesa kuti wayiwina ndewu imeneyo. Pamene uku wa Bakili Muluzi TV ndekuti amalemba pa samba la mchezo la Facebook komanso kupita ku YouTube kupanga mavideo ndikuti mavideo amene amakhala kuthira mphepo James Makopa kumuwuza zonena kuti apange video ya 2 minutes kuti anthu asimikizedi kuti iyeyo akudziwana ndi wa Bakili Muluzi TV. Zinthu zake nyimbo imene imazamveka pa background amapanga mavideo ake wa Bakili Muluzi TV tinaona zonena kuti James Makopa anazayika pa samba la mchezo la Facebook video imene akuti anajambula mbuyomo mu chaka cha 2023
Tikapitaso pa tsamba la mchezo la Facebook la James Makopa tikapeza video imeneyo. Komano nthawi imeneyo James Makopa amanena kuti page imeneyo ya Bakili Muluzi TV mwina wake ndi kuti ndiyeyo amene anapanga zimenezo. Ndeno uyuyu wa Bakili Muluzi TV original amakhala kutsutsa kuti zimenezo ndi zabodza. Chifukwa uyu James Makopa amanena kuti page yo amayipanga rani anthu awiri yeyo kuphatikizapo ameneyo Hazwell Beroyo potenga ndi maclaim zake amene amayendera. Komano wa Bakili Muluzi TV amakana kuti zoti uyu sakumudziwa iye amapanga zake angopanga zinthu zimene zongofuna kukopera nde amafuna apange proof yosonyezadi kuti uyo ndi wa Bakili Muluzi TV. Nkhani yake to imene inavuta ndi imeneyo. Of course zimene ankayankhula James Makopa zimaonekabe kuti zimapereka substance ukazipanga connect bwinobwino ndi imene nkhaniyo imayendera. Chifukwa iye amakhala kulimbikira kunazona kuti Hazwell Bero ndi kuti ndi mwinako wa Bakili Muluzi TV. Kuchoka pamenepo ndi kuti panali pa 15 December 2025 wa Bakili Muluzi TV anazabwera kuzalemba kuti ku DPP kuli anthu osayamika. Kenakono pa tsamba lake la mchezo la Facebook James Bero anazalemba kuti zathapo basi kutanthauza kunena zonena kuti zasemekizika zonena kuti wa Bakili Muluzi TV ndi mweyo Hazwell Bero amene amakhala akupanga claim iyeyo. Ndi mukuziwa kale kuti wa Bakili Muluzi TV amakhala kuvunga mavideo to amene amakhala kulimbana ndi makadeti a chipani cha Democratic Progressive Party. Tikapita ku page yake makamaka ku YouTube ndi kumeneno amakhala akuyika mavideo amenewo. Pa page yake ya Facebook ndoti amatha kuilemba nthawi zina amatha kuyikaponso ma video amenewo ndikuti ogagada makadeti a chipani cha Democratic Progressive Party. Ndeno dzulo pa 2 December 2025 mkulu uja ameneno amadziwika ndi dzina loti Hazwell Bero analembano pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene amazafotokozera kunazona kuti afuna kuyankhulapo za Bakili Muluzi TV. Ndiye anapitiriza kufotokoza kunazona kuti zimene afuna kuyankhula pamenepo ndiye kuti sakuchosera kapena kuphatikiza komano ndiye kuti ndizoona zenizeni zotino anthu adziwe agwire kuti wa Bakili Muluzi TV ndi ndani. Nde analembaso pamenepo kunazona kuti sayankha ndi live video apanga video imene azingofotokozera ndi video yake ndi meneno pati yake tangoyika tatentionere video imeneyo kenako timalizeni nkhani. Jambo namba madimu 2019 linatsekula YouTube channel 2022 Facebook page. I decided low life chifukwa simafuna kudziwika. Mission yanga inayothana nchakwera. One day in 2023, ndinandira WhatsApp call from a strange number. Ndinu ndani wodi? Bebani bwana ndine James Makopa. James Makopa kuti lova ku Malawi oyamba ndimagwira ku mibawa anandichosa ntchito ndikuvutika chonde nthandizeni. Ndinamuyankha it's okay. Koma inyo mungakwanise kupanga video? Anayankha yes. Ndinampatsa homework ya 1 week. Tipangeni 2-minute video. Mukamaliza titumizeni pa WhatsApp. After 1 week analephera. Ndinamuza kuti achimwene simungagwire ntchito ndine. Bwera ku mibawa mukapitirize ndakatuka. Atandifunsa kumene ndimakhala ndinamunamiza kuti South Africa. Anakhulupirira chifukwa namba yanga inali +27. Fast forward, munthu ameneyu anayamba kulumikiza ndi makadeti okusa. Amadzichwa kuti DPP Media chikhalirecho amadalira BMTV. Chabwino taona pamenepo komanso tamva pati ya zimene wayankhula ameneyo ndi Hazwell Bero kusemekizira kunazona kuti iyeyo ndiye ndi mwini wake wa Bakili Muluzi TV amene apanga rani page ya Bakili Muluzi TV ndi ameneyo. Muthaso kuona kuti voice china chilichonse imene chimachitira cha Bakili Muluzi TV ndiye kuti zasemekizika zonena kuti Chigoba cha Wavula mwini wake ndiye mweyo. Zimene ankanena Hazwell Bero, zimene ankanena James Makopa kuti Hazwell Bero ndiye mwini wake wa Bakili Muluzi TV hapa pano ndi zosemekizika. So mutha kupanga male madots amene tinkatsatira nkhani imene kuti zinthu zimene ankayankhula James Makopa zinkapereka sensi. Chifukwa ankanena zonena kuti ngati iyeyo si wa Bakili Muluzi TV nchifukwa chani akulimbana mayankha ndi zimene amayankhula James Makopa kutanthauza kuti wa Bakili Muluzi TV. Let's put aside zinazo kumano wa Bakili Muluzi TV generally ndi dolo ndithu. Chifukwa kumabwera ndi ma stories ngati amenaja kunena zona kupanga video si chinthu chophweka.
kupanga rani YouTube channel sizinthu zophweka, so ndi dolo ndithu kwambiri. So nkhani zake ndimezi kuyendera ndi mu comment section mo tiponya link imeneyo ikupanga direct ku page ya Wabwela kumeneko ndi kumeneno kuli full video titha kupita no kukayionera bwinobwino andi nkhaniyo titha kuyitsata bwinobwino tikapita ku page ya Wabwela komanso titha kupanga search kwa anthu amene sitinayitsate nkhaniyo ku Facebook kumeneko tikapezako nkhani ya James Magopa pa page yake ndikuti anafotokoza nkhani yonseyo bwinobwino in details ngakhale kuti mwina titina tikapeza kuti kulibe potengera kuti ma video ena makhala live nkuthekatu mwene maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo muthofotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ngati nkhani zambiri zikamachitika ndeuti zitha kufikirani mosavuta.